Ya, kali-kali mau berbuat. Lu, lu,
Salam. Selamat hari Minggu madihita salhuna. Adorang sota buhay parminggota maratangi yang nahohom mahita. Amin. Tabuhay ma parminggota marede mahita sia buku de nomor 580 sada ayat sada sahatu ayat tolu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Asi maroham diau ale Jahoba, ay targogot doau, mara sodorohaku dohot dagiku, alai anggoau, tuhod wau marhaporusan ale Jahoba. Nikudo hodo de bataku marguru tu tanganmu doa kapar soryaki saya palua maau sia tangan ya kamu suku dohot sian akan na mangalotong yau ale Jahoba
sayunang paura kau, ay hodo na hujou, say palua maau, marhite-hite hati goranmu, haleluya. Martang yang mahita ale amanami na di banua gijang para si roha na sumurung di sude jolma dang diolani ho anakmu nasa sadai dilehoko doi bana humoko pami mamor sadosa nami saha tuhau na pinar silangi say patogu marohanami asa unang ganggu hami maka porsiai hasesaan ni dosa nami asa unang madele hami ala ni dosa nami alai asa positu rohanami diasi ni roham nagodangi marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami anak haulongan ni rohami amin. Mare de mahita siap buke de nomor 115 ayat 2 dohot tolu. Tabegema hata ni debata sika dipatik di mingguta sadarion imana tersurat di pesalmen bidu ono pulualu ayat 5. Edeho kamu ma debata puji hamu magowarnai pale desamu madala di ibana namar hureta di halongonan jaho bado gowarna jala marolopolop mahamu di jolona ido sahatna atong rap manggidogogo mahita tua dopan di debata lahong mangulahon nahobar tu patik nai ale Tuhan debata separ gogoi mahami mangulahon nahobar tu patik mi amen. Mare di mahita siap buku di nomor 174 ayat 3 dohod 4.
tato poti madosata tua dopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan para si rohan na sumurong ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami halak pardosa na dangolon ro tujolon habang sahabadiaon mi manopoti jala mangangguk ko dosa nami maca jojot huar sahay hami ho marhite-hite pikiran dohod hata dohod pabahenan nami naroay dang wahulongi hami usia nasa rohan nami dohod nasa ate nami dohod nasa todi nami dohod nasa gogo nami nang dongan nami dang dosa diri nami hubahe kami dibaheni tamadori masanmu jala humanmu hamit wahamatean saleleng nileleng nai alai nama porus mahaminuaing tu asi ni roham nagodangi mangido sian nasa roha nami hasesaan ni dosa nami saluhutna sayurupi mahami paubahon roha nami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haulongan ni roham si pangolu hami dohot ala ni guarmu nabadiai ale Tuhan saya si marham di hami halak nadangolon amin tabigema hata-hata tabigema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa ay dangadong ibar ni saluhud do pardosa jalahurangan maradopon hasangapon ni debata alai akan nagabe pitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana hinorhon ni panubusion na marhite-hite Kristus Jesusi na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseyaod di mudarna hasangapon madi debata na digijang Maredi mahita siap buka di nomor 252 ayat sada dohod 5. Tabegi mahata ni debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tersurat di pesalmen bidu 72 mamuka sianat sada satu ayat 10 sada tajahama marsikat soring di ayat naparpudi rap hita Raja Hadameon sian si Salomo ale debata saya pastahat maaka panguhummu tu rajai jala hati goranmu tu anak ni rajai
asa marparbuehon hadameon akadolok dibangsoi jala maruli hati goran akarobean. Sai homa dihabiari halak saleleng adong mataniari jala saleleng tarida bulan marsudut-sudut. Martunasi madiaka arinai partigori jala manibuk-nibuk hadameon ro dinasoadong bebulan. Ikon marsoba di jolona aka pangisi ni halongonan jala dilatan ni aka musuna orbuk. Rabhita jala sobao ni sude raja ibana luhudo aka parbue perbegu mangoloi ibana ido sahatna martua doakan natumangihon hata ni debata jala nau peopsa amen. Marede mahita sia buka de nomor 240 ayat sada dohot tolu. tidakon maha porsiautai songon nahina tidakon idongata saha porsiau disadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo naso hatu dosan
na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinibuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di parbadia, adorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguman ni silatus, na mate tarpaja loibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundu tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pamamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea ditodi parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen aka na badia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu sogo daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Tabegema kor pujian inarabu, kor pujian ama huria, diuduti kor pujian ama ex Saudi.
Tabegema tikting. Horasma dihita saluhutna. Titing di Huriata Minggu tanggal 24 Maret 2024. Ia gowarni minggu tasadarion ima minggu palmarum manang mare-mare. Dohot topik minggu idama naroma rajai manopot ho. Di halaman naparjolo boy mata bereng acara ibadah kebaktian pagi, kebaktian siang, dohot akan nama kobasi di ibadah minggu pagi, siang, dohot malam. Namasa dohot si pamasaon. A. Pelantikan launching dohot rapat panitia tahun Aukimene Inklusif 2024. Di minggu sadarion di Patupa do pelantikan launching dohot rapat panitia tahun Aukimene Inklusif 2024. Pelantikan ini di Patupa dung sipul warta jala launching dohot rapat di Patupa dung sipul ibadah minggu siang. Titing marbagas titing paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Tomi manurung anak niamang Rensus manurung nahinan tubuh ni inang Romaria boru Huta Barat sian jalan Karya Dame Gang Rukun nomor sia A wek onom Huria HKBP Seagul Resort Medan Opat Seagul dohot oroanna Leli Rosalina Ginting boru ni amang Romsen Ginting tubuh ni inang S boru Purba Huria GKPS Marihat Resort Siatar Sada Nasida Majalo pasu-pasu parbagason di hari Sabtu tanggal 30 Maret 2024 di HKBP Semangat Baris Resort Tapian Nauli Pematang Siantar. Saya di pasu-pasu debata manasida nanaing mamuka pardongan sari peoni. Ceruas napida. Mulai minggu sadarion nunga pida huria be keluarga Lamse Sinaga Berliana boru Arian boru Aruan dohot sada dak danak sian wek walu nasida pida tu gereja HKBP Resort Parsaulian Jalan SMP 2 Gang Gereja Kecamatan Sunggal. D. Partangyangan Passion. Di hari Selasa, Rabu, Kamis tanggal 26, 27, 20 Maret 2024 di Patupa Huriata do Partangyangan Passion masuk pukul 20 WIB. Hobartusi Partangyangan wek tanggal 27 20 Maret 2024 dohot sude PHD ni Ganupkur masohot majolo tu minggu naneng ro pemuse tauduti jala akan apa tu pakur di partangnyangani taida bema di jadwal naung adong di titingon jala riama hitalau madohoti partangyangan pasioni. Jumat Agung di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 ima perningotan di Hamamaten di Tuhan Yesus tapatupa do acara kebaktian pagi masuk pukul 7 WIB siang masuk pukul 10 WIB jala di Patupa Huriata do marulaun nabadia alani i ria mahita madohoti i ulaun nahohom di hari Jumat tanggal 20 Maret 2024 tapatupa do ulaun nahohom marningot hamamaten di Tuhan Yesus pukul 14 WIB jala pukul 10.30 WIB di Patupa Iana Kota Remaja Naposo Bulung do Jalan Salib adorang so masuk tu ulaun nahohomi. G. Pasca subuh buha-buha ijo di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 ima perningotan di haheon itu hata Yesus yang namate tapatupa do kebaktian subuh buha-buha ijo di gerejaon ta mulai ma ibadahi pukul 5 WIB. Pasca parjolo
Di hari Minggu tanggal 31 Maret 2024 ima pasca parjolo hobartusi tapatu pada parmingguan di garejon gabung pagi siang masuk pukul 10 wib. Jala kebaktian malam masuk songon nasomal pukul 10 sia wib. Pasca paduahon di hari Senin tanggal 1 April 2024 ima pasca paduahon hobartusi tapatu pada parmingguan di gerejaon masuk pukul 10 wib. J. Pembagian celengan hobar tu program ni huriata patu pauta do pembagian celengan jala bagi honon namai di partangian wek tabe alani tajaloma di bagasan lasni roha ka penambahan guru sekolah minggu hobar tu kebutuhan ni huriata lau mengajari sekolah minggu hupangi dohami matu ruas ni huriata narade rohana asa dohot manian mengajari sekolah minggu jalaboi mandaftar tu sekretaris huria bunga altar na paradehon bunga altar di minggu sadareon sian keluarga si tua manurung boru sinurat sian W5 kegiatan prapaskah yang dilakukan oleh anak sekolah minggu di hari Sabtu tanggal 30 Maret 2024 pukul 10 wib di Patupa Yana Kota Sekolah Minggu do kegiatan prapaskah jala aka kegiatan di Patupa di si Boima tajaha di Wartana Adong di Hita. Jadwal melayani di pasien dohot pasca 2024 di gereja HKBP Siagulon Boima taida di Wartana Adong di Hita. Guar-guar nama ulang tahun siang tanggal 24 saat di tanggal 30 Maret 2024 adong 47 halak. Sude ruas dohot parhalado pasahaton selamat ulang tahun. Semoga panjang umur, sehat selalu, Tuhan memberkati. Hatani debata tunamar ulang tahun ima sian Amsal tulu ayat 16 di tangan nasya mudo gajang ni umur jala di habirang nado hamoraon dohot hamuliaon. Udutna laporan keuangan Boy Mataida di Wartana Adong di Hita molo adong kesalahan tulisan angka nama manang jumlah mananunga di leon aledang tersurat dope di wartaon Boy ma di pasahat tu situa tabe asa di Padenggan dan jala di wartahon di minggu namangihut. Udutna susunan panitia tahun okumene inklusif HKBP Siagul tahun 2024 Boy Mataida di Wartana Adong di Hita. Songonima titing namasa di huriata di bagasan mingguon. Horas ma di Hita saluhutna. Noeng sahat mahita tu acara pelantikan panitia tahun oikumene inklusif niuluhon di Amang Padita Resort. Tuhan mua manami nanami, nuaing sahak mahita tutu, tu acara pelantikan panitia tahun oikumene inklusif. Alani ujo hami mamang sekretaris huria tujulu, laho majahahon akagoar-goar ni panitia na tapilit jala sadarioma taujakun talantik nasida laho makubasi aka narikot di tahun oikumene inklusif. Horas madita salukna hujaha homajo SK ni panitia tahun oikumene di HKBP Siagul tahun 2024. Huria Kristen Batak Protestan HKBP. Surat keputusan ketetapan
nomor 15 garing SK garing PP garing SA garing RM 4 SA garing D10 garing 4 garing 2024 tentang pengangkatan dan penetapan panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Siagul Resort Medan 4 tahun 2024. Pendeta HKBP Resort Medan 4 Siagul yang berkedudukan di Jalan Gereja nomor 29 Medan menimbang 1. Bahwa perlunya mewujudkan program HKBP tahun 2024 sebagai tahun Oikumene Inklusif HKBP. 2. Bahwa perlunya mengangkat dan menetapkan panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Siagul Resort Medan 4 Siagul. Mengingat dan seterusnya memperhatikan notulen rapat perhalado jemaat dan panitia pembangunan HKBP Siagul Resort Medan 4 Siagul tanggal 19 Februari 2024 di Gereja HKBP Resort Medan 4 Siagul tentang pemberdayaan HKBP memutuskan menetapkan keputusan rapat perhalado jemaat dan panitia pembangunan HKBP Resort Medan 4 Siagul tentang tahun Oikumene Inklusif HKBP dengan ketentuan 1. Panitia akan selalu koordinasi dan bertanggung jawab kepada majelis jemaat pendeta resort atau uluan Nihuria. 2. Surat keputusan ini berlaku sejak ditetapkannya. 3. Setiap kegiatan, acara dan pesta hendak dikoordinasikan dalam rapat majelis. 4. Bila terdapat kekeliruan dalam bentuk surat keputusan ini akan ditinjau kembali. Ditetapkan di Medan pada tanggal 24 Maret 2024, Pendeta HKBP Resort Medan 4 Siagul, Pendeta Tupal Willy Rumapia STH MM tertanda tangan. Tembusan Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh 2 Pertinggal. Lampiran keputusan ketetapan nama panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP nomor 15 garing SK garing PP garing SA garing RM 4 SA garing D10 garing 3 2024 tanggal 24 Maret 2024. Susunan panitia tahun Oikumene Inklusif HKBP Siagul tahun 2024. Penanggung jawab 1. Preses HKBP Distrik 10 Medan Aceh. 2. Pendeta Resort HKBP Medan 4 Pendeta Tupal Willy Rumapia STH MM. Penasehat 1. Pendeta Bengkiam Sitio STH. 2. Bibel Pro Jelita Boru Samosir. 3. Seluruh perhalado HKBP Resort Medan 4 Siagul. 4. Insinyur Lauren Gultom M Engineering. 5. Nyonya Insinyur Janus Tobing Boru Siagian. 6. Dr. Anus S. Nenggolan. 7. Insinyur Bangun Tampu Bolon MSI. 8. Dr. Andus Charles Sianturi MSBA. 9. Dr. Adanan Silaban SE MSI AKCA. 10. Profesor Dr. M. Situmorang. 11. Dr. Andus MT Manado. 12. Eko Panggabean. 13. Dr. Insinyur Perlindungan Lumbar Raja MSI. 14. Dr. Maheson Panjaitan STMT. 15. P. Sihombing. 16. Dr. Parlin Sitorus. 17. Dr. Andus H.J. Simajuntak. 18. Insinyur Petrus Sitorus. 19. Sude Panitia Pembangunan. Dewan Pengarah 1. Dr. Kombes Pol Purnawirawan Maruli Siahan SHMH. 2. Profesor Dr. Insinyur Jongker Tampu Bolon MSc. 3. Profesor Dr. Poltak Siombing MKom.
4. Dr. Andus Irwanto Tampubolon MPD. 5. Dr. Anda Veronica Borustanggang. 6. DJ Huta Barat MBA. Badan Pengurus Harian Hujau Hami Manuk Tujolo Nasidaro. Badan Pengurus Harian Dohot Akka Koordinator Nadong di seksi. Molo akka anggota Boy Manong di bang tempatna jongjong nasida. Naparjolo Ketua Sarlil Hot Mangasi Manulang. Wakil Ketua Sada Budi Halomoan Sihombing. Wakil Ketua 2 Johnny Sitopul. Wakil Ketua Tolu R. Benny P. Tobing SE. Sekretaris Daniel P. M. Sipayung ST. Wakil Sekretaris Manaik Parulian Sianipar. Bendahara Lenny M. Limbong. Wakil Bendahara Rismawati D. Sihombing. Seksi acara atau ibadah Pendeta Bengkiam Sitio STH Bibel Pro Jelita Boru Samosir. Seksi kegiatan Koordinator Nyonya K. Sitinjak Kristina Boru Ritonga dari W7. Anggota Guru-guru Sekolah Minggu Nyonya Situa Sigalinging Boru Parapat W10. Nyonya Hutagalung Boru Silalahi. Nyonya Nadiak Boru Gultum. Dr. N. Panjaitan Boru Sibagariang. Nyonya Sibuya Boru Sitohang. Nyonya Siregar S. Boru Sihombing. Nyonya Situate Sidaputar Boru Huta Barat. Seksi Peralatan Perlengkapan Koordinator Ronald Manurung. Anggota H. Manalu S. Panjaitan L. Simatupang, Charles P. Sihombing, A. Aritonang, R. A. Pasaribu SH, R. Aruan, N. Manurung Boru Hutapea, R. Hasugian, T. Tambunan. Seksi Konsumsi Koordinator Nyonya Simanukalit N. Boru Sihombing. Anggota Nyonya Manurung Boru Hutapea, Nyonya Manurung Boru Purba, Nyonya Dongoran Boru Sihotang, Nyonya B. Sitorus Boru Napitupulu, Nyonya Huta Barat Boru Sihotang, Nyonya Huta Gaol Boru Silalahi, Nyonya Manurung Boru Panjaitan, Nyonya Sitanggang Boru Napitupulu, Nyonya Simamora Boru Haloho, Nyonya Sinaga Boru Pangaribuan, Nyonya Nababan Boru Siagian, Nyonya D. Nainggolan Boru Lubanggaol, Nyonya Nainggolan Boru Simanjutak, Nyonya D. Panjaitan Boru Simanukalit, Nyonya Situa R. Sihombing Boru Panjaitan, Nyonya Pasaribu Boru Manalu, Nyonya Tambunan Boru Angkat, Nyonya Dolok Saribu Boru Siagian, Nyonya Simanjutak Boru Hutagalung, Nyonya Panggabean Boru Siahaan. Seksi Tamu Koordinator Nyonya Situa J. Silaban Boru Simanjutak. Anggota Nyonya Situa A. Purba Boru Munte, Nyonya Nababan Boru Simbolon, Nyonya Sipahutar Boru Harianja, Nyonya Situmorang Boru Purba, Nyonya Panggabean Boru Sitindaun, Nyonya Marpaung Boru Papahan, Nyonya Tobing Boru Siagian, Nyonya Panggabean Boru Siahaan, Nyonya JL Sihombing Boru Butar-Butar, Nyonya Simanjutak Boru Siahaan, Nyonya T. Sihombing Boru Panggabean, Nyonya Situa D. Aritonang Boru Silalahi, Nyonya Panggabean Boru Saragi. Seksi Dana Koordinator Nyonya AKP R. Silalahi Boru Simamora. Anggota Indra Kesuma Panggabean SPD MM, Nyonya Manulang Boru Nababan, Nyonya Sihombing Boru Pasaribu,
Nonya ha samosir boru silalahi. Non JL Sihombing Nonya butar-butar boru purba. Nonya butar Huta Barat boru Sitohang. Nonya ha samosir boru Sinabutar. Awe Pasaribu. Nonya R Sitohang boru Tambunan. Nonya Sipahutar boru Nenggolan. Nonya Pasaribu boru Aritonang. Nonya Simanjuntak Ida boru Panjaitan. Nonya Sihite boru Silalahi. Januarto Panggabean. Lingga. Calon Situa R boru Papahan. Nonya Panggabean Maida boru Silalahi. Nonya Panjaitan AKBP boru Simbolon. Nonya TP Simanjuntak boru Oppu Sunggu. Seksi Humas dan Publikasi Koordinator Situa Ronald Silalahi. Anggota Situa D Aritonang. Tunggul M Sitorus SE MSI. Bonar Sihombing. Perlando Simanukalik SPMM. David Partogi Silaban SE. Tim Multimedia. Seksi Kesehatan Koordinator Dr. Linda Boru Siaturi. Anggota Dr. Retno Boru Napitupulu. Dr. Gary PH Siaturi. Nyonya Nenggolan N Boru Manurung. Nyonya Manurung Boru Sirait. Arsipelik Panggabean SKG. Seksi Keamanan Koordinator Polwan R Huta Barat. Anggota semua Naposo Bulung. Pendeta HGP Resort Medan 4 Siagul. Pendeta Tupal Willy Rumapia STH MM tertanda tangan. Songonima akka guar-guar ni panitia tahun ekumene nabui hujahok kami. Senari pasatama tuamang padita resort. 7 amang ketua umum idampingi madohot sekretaris bendahara. Ito nga tong mahamak to samamu. Amang ketua, amang wakil ketua tong Romatuson. Ito nga tong. Hamu amanami inanami na jongjong nuang di bagas Zoro ni Tuata. Nunga terpilit hamu gabi panitia tahun okumene inklusif. Di bagasan rohan na madok mauliati tu debata ama anak na Yesus Kristus. Dohotod di porbadia. Au padita HKBP Resort Medanopat Siyagun. Mangalantik kamu, mangaujakko kamu gabi panitia tahun oikumene inklusif di HKBP Siagul Resort Medanopaton di bagasa tahun 2020 paton. Sai di patau, di parbisuhi, di pargugi Tuhan Mahamu, mangulahon na kaulaun kepanitiaan tahun oikumene inklusif. Gabi hamuliaon hasangapon di Tuhan Yesus. Amin. HKBP Resort Medan Opat Siagul 24 Maret 2024. Noaing hupasah matu hamueska hamu manno mabagi hotu sudi aka koordinator dohotaka anggota. Pasal matong tuang ke, ate, iya hamuman nama bagi on. Nuaing
Hupasahat matiki madokhata sian panitia tahun okumene inklusif. Di sidupe sudihamu alai hupasahat matu amang ketua umum madokokata. Ya. Shalom, Horas Samanginang. Selamat hari Minggu. Ya, naparjolo hormati kami amang Padita Resort, amang Padita fungsional, inang Bibelfro, dot sude parhalado, dot amang inang nabui kita marminggu di Bagasan Tikyon. Jadi puji Tuhan kita bisa berkumpul di tempat ini di hari Minggu, di hari yang Tuhan berikan buat kita, di hari yang Tuhan kuduskan kita bisa berminggu. Jadi songona momen di Tikyon sidung dilantik kami yanakon muna damang dainang tarlu mobina di Bagasan Tikyon na di Jolo muna manginang di kepanitiaan okumene inklusif HKBP secara umum dan secara khusus di HKBP Seagul tahun 2024. Jadi sedikit banyak tentang tahun okumene inklusif ini merupakan tahun yang diprogramkan oleh pusat. Jadi dari pusat kemudian ke tingkat distrik dan ke tingkat resort atau huria. Jadi ada beberapa hal yang mau kami sampaikan di Bagasan Tikyon. Mangula Mahami sebagai panitia Okumene Inklusif 2024. Secara garis besar, tema yang disampaikan kepada kita, yang turun kepada kita di tingkat resort, HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Itu termaksud di dalam Matius 5 ayat 45. Jadi adong tolu hal na penting na di Bagasan tahun inklusif Okumene inklusif 2024 na bui upasatami terkait dengan keikutsertaan kita di perdamaian dunia, kemudian di pembebasan kaum marginal dan menjaga keutuhan ciptaan. Jadi sesuai dengan sude terkait tu natuli, diakonia, marturia dan koinonia. Jadi kita bersifat terbuka, baik internal kita semakin bertumbuh dalam iman, begitu juga dengan kegiatan eksternal. Jadi kita bersifat terbuka terhadap tetangga kita dari segi perbedaan, dari segi denominasi. HKBP terbuka dalam hal memperjuangkan kebenaran dan keadilan. Jadi Amanginang ada beberapa program nanti yang akan kita jalankan, kami jalankan. Margogo Mahami Margogo, Boy Hami Margogo di Sude Akatangyang Damang Dainang. Termasuk nanti kegiatan-kegiatan yang kita perhatikan adalah kaum difabel. Jadi nanti mungkin ada beberapa kegiatan yang membangun fisik untuk kegiatan program tersebut. Apakah bentuk pembangunan nanti dari sisi toilet itu sederhananya, yang mungkin saat ini kita lupa. Amanginang yang mungkin ada di
kursi roda agak kesulitan. Itu salah satu contohnya dari sekian banyak nanti yang akan kita laksanakan di Bagasan Tikion. Jadi imajo na boy hupasatami dihurang lobi sian penglihatan tingkah laku nami yang menginang on mahami pengurus badan pengurus harian koordinator sude aka seksi-seksi amanginang nadong nakin hudul di tempatna maklumah hita manginang anak karena keterbatasan tempat. Jadi sudedo hita panitia, sudedo hita melayani. Jadi yang dipermuliakan adalah Tuhan kita Yesus Kristus. Jadi ima nabui pasataminang mauliate horas. Shalom. Iya. Hupasaha matiki menyambut kepanitiata naung talantik na kandingan ima atas nama di parhalado do ruas nuhuria sahalak ma sian na mewakili Dewan Pengarah dohot penasehat panitia mardosi roha mahmuabang menyambut kepanitiaan tahun madoko kata di juluon sian Dewan Pengarah sian penasehat sada mahamu tujulu mahamu. Tujulu mahamomang Dewan Pengarah manang na sahalak sian penasehat tangadu kutudu hami manang na isi habu mamardos ni roha iya nga robe tujulu amang Loren iya amang Loren tujulu mamu iya iya. Mauliate dituata, mauliate di kita sude. Sangon penugasan penunjukan langsung barusan mewakili Dewan Penasehat Dohot Steering Committee nangadong di SKHON amang pendeta. So kami pasahaton hamolateon Dohot semangat tu panitia naung ditunjuk oleh pendeta untuk melaksanakan tugas sebagai panitia tahun inklusif, oikumene inklusif. Macam bidang do tugas naik laksana komuna panitia nami. Ada mulut songonian non tuakat rapot naneng nong asabu dibatas-batasi mana-mana yang bisa dilaksanakan, mana yang tidak bisa dilaksanakan. Asadong terukur karejona. Jadi salinai atas nama penasehat, atas nama steering committee, atas nama Nihuria, ijalohami mahamu panitia dong ujakon di gerejaon. Selamat bertugas dan God bless you. Thank you. Iya.
Marade Mahita siap buka di nomor 540 ayat sada ro diudukna huhud papungu pelian sada a dohod satabi amanginang hujo hamima kur pujian sian wek onom mauliate.
Marade Mahita siap buka dia nomor 540 ayat sada ro diudutna huhud papungu pelean sada A dohod sada B.
tapasada marohata martangiang mahita. Dame ni dewatana sumurung sian saluhu naroha, imamagaramoti ati-ati dohot pikiran muna, di bagasan Yesus Kristus Tuhani. Amin. Shalom Manginang. Oras madihita. Wabarita sehat. Las dorohata sa mingguan. Adong guarsak ni roha. Ali adong gotong kaparutungakan akasilas ni roha. Jadi diarsak ni roha, doho dia ka las ni roha, kotonggo hita satia tutuhata. Nang pemarkipas-kipas hita nuaing. Halani paana sate. Langsung batoku pangidu hamen don, ala nga terbentuk, nga terpilit aka fungsionaris na baru, kadewan, alida ko nalantik dope tanggal 7 maho nalantik na sida, aka parartaon pitor dihubasi manonon dari kaum ni amar kipas-kipas sudia kaina izon aliang gua kama dangi gua kamu kipas muna huruati ya ang markipas sapi nga sona gelisa jadi om mano si hubasan ni parartaon na terpilit unang bisa markipas-kipas bini wala saha tu son turlas rohana sida dungi pilihan hamolation pitor bahat-bahat na di pasaha tutuhata marhiti huriana ate amin ido hata di tuhata di minggu tasadarion tanggal 24 Maret 2024 tersurat mai di Matius 20 sada ayat sada sahat ayat 10 sada Matius 20 sada ayat sada sahat ayat 10 sada. Somala memang hola padita do manang parzamita. Aunggoy para di hamutehe asa marsika soring majaha atong marsika sore kita majahada amanginang au maparjulu sono ma hatana. Dungi laho madapoton huta Jerusalem sahat manasida tu sosor bet pagi mardonokon dolog jetun sianima disuruh Yesus sianna na dua halaki jadi molo tu ngadong nama dok hatana tuhamu alusi hamuma nariko doi dituhani dungi pitor loason nama pawa hamuma tu borusion idama na Roma razami manopot ho na labok dorohana halo di duhudulanna dohot anak ni halo di boban di wanasida mahalodi dohot anakna dia pehon ma ulos nasida tugijangna laos di pahudul ma Yesus tu atas nai alai sude na toropi akan na dijuluna nang namangihut sian pudipe mangolupolupon Hosiana di anak ni Raja Daud pina supasu manaro marhiti-hiti guar ni Tuhani Hosiana madigijang jadi di padok natoropima Yesus panurirang idui nasian hutan Nazaret na diluat Galilea ido anggo sahatna molo topik ni mingguta lihat rajamu datang kepadamu idama na Roma razami manopot ho hurian itu hata ditiki kunjungan ni
Donald Trump tiki presiden do pibana tu Beijing hu parroha humma mulai sian turun Donald Trump sian pesawat nunga pitur di gelar karpet merah olan mangalakkai bana siya tanggan di pesawati nunga turadong karpet merah dungi sahak matu mobil karpet merah dungi neng masuk matu istana ini tetap karpet merah. Jadi hutelusuri ma ayah hadun yang karpet merah on bahasa ko saya dibain moloroka pejabat ikut saya dibain karpet merah hadun yang makna na terkandung di sini. HP warna merah identik dui dohot kemegahan, kemewahan, mewah. Jadi katamu na neng ro ka pejabat na terberita ikut disambut dui dohot kemewahan. Kon megah dui bana. Ikon penuh kehormatan. Alai dotong nadi kandung ni warna merah. Jadi di sini adong prestisi, adong kehormatan, adong las di roha. Jadi adong guhweri kamu ison namar baju na merah. Jadi warna na merah baga doanggo lapatan ni alai saya donggo ka namar sugu ni roha tu warna merah manangalanya gabi sugu roha tu warna na merah. Ini alai taida mazolo diturpukon dibongoti Tuhan Yesus huta Yerusalem ahamana masa di sini na masa ima molo taida na kaningan adong manang napiga pitoradonggo na mabuat ulos na sida itur dia pehom mai tu haluri ibain akarating-rating tu dalani rating-rating nihau dunia dong mangulupon Hosiana dia anak ni Raja Daud baru roh Yesus didok lau johamu tu sosor na di jolomunan mami terjumpa kamu ma di si tabat halode sada rap dohot anakna har-hari hamu jalatugo hamu mai tuau molo adong na manukut tu hamuin molo adong na madokatana tu hamu alusi hamu ma narikot doi di Tuhani dungi pitor luason lama ahaman na buhi tapar siya jari siya jamita di hari mingguan na parjolo oma menyambut Yesus bukan seperti menyambut naka penguasa-penguasa duniawi. Menyambut Yesus tak boleh ko ribet-ribet ibana. Tak boleh ko narong songon protokoler ni muluro mata presiden tu zon menjaga keamanan na dohotakan asing. Repot sahat tu RT RW. Repot dia. Molo diturpukon menyambut Yesus ima. Ahamanadong dihita diturpukon bodi buat ibana rating-rating ihau ibai mai menyambut Yesus adong ulosna dibai mai tu Yesus adong halode dibuat tu Yesus adong suara na mangolopon dipasahat tu Yesus ahamanadong dihita mari kita berikan itu untuk menyambut Yesus ikonido yung otota nuaing habu panitia amanginang nunga terpilih tamu jalan nunga holan lantik
molo hupadomu tu jami taon narikod doi di Tuhani molo adong panitia na olo mga lehor rohana pikiran na waktu na si humisik na narikod doi di Tuhani ale molo adong siya tonga nihita na madok mudur mawin na unang masuk narikod doi di Tuhani sedakah zolma dilehon akana halune na pe dilehon baju na dilehon haroromi amang inang panitia tahun oikumene inklusif anggota molo pe anggota hamu danga pala koordinator danga pala ketua umum anggota pe narikodo di Tuhani ikonido suan di rohania kapanitia lau sido tong dohonok kutu hita parhalado narikodo di Tuhani molo isuar rohata yaki do bersungguh-sungguh do hita patupaho nakanomuli di Tuhani bukuta nomor bukuedeta nomor 110 saja masai uli paingotok kita ahdido si pasahatot tatu Yesus pasahat matu Yesus saluhut na ngoluki ngolum pasahat tu Yesus itu menyambut Yesus Raja Hadamioni isi mangolu ni hita yana kota golu ni amana dui borutei golutta dui keluarga tai golutta dui pasahat matu Yesus saluhut nangoluki mulu didok ngolu mulai dungo hita sahat tuna nang modum musena sahat tuna modum iko pasahatot tatu Yesus ido mulu adong nang istirahat di bana borongin nai nang mangalap gugu may bana dohot keluarga ini marlupitanga jo hitamam mula dong ko pisya ke keluarga mari kita berdoa manang nadi podomani pitor marlupitanga Tuhan hupasahat tuho daging nang todiku ada kubotohan nang masa tuau bolu tapasahat dirita Tuhan itu napunai tas rohata disi mula dong arta milik ni Tuhan itu suatu ngadong na banabunihon suatu ngadong na margabus masa do penang masa ya do dong suami istri majual tanona ditiki gereja mula-mula do pion akah na porsea mulai banyak orang-orang percaya mengikut Yesus dungi sisa daroha bana sila mula dong disan miliknya dui mula dong disan miliknya dui ledong mas suami istri dijual mata nona dungi di pasaha ma tu na poson di Tuhata ale margabus na sida nyodo da inna ale margabus na sida na masa pitor mate dang boy margabus tu Jakuba dang boy margabus tu Tuhani mari jujur jalik kodong ido do honok kutu panitia ulah buma di bagas Allah ni roha narikod doi di Tuhani buah kamu mah hasil ni kepanitiaan munaonanon itu menjadi persembahan kita bersama kepada Tuhan sadia penadong pasahat tamu tu Tuhan ikut di pasahat tu Tuhan nangadong naso pasahat ditikir Tuhan tadi atik tungan no madalato naka proposal hamu madalato naka tanggung jawab madalato naka na perlu turuas di huriat tamanang natwa kalialeta kuna dong transparansi nariko doi di Tuhani pitorima moto dingoluta rohanang pambahenaku rohatai itu juga mari kita berikan itu untuk Tuhan ikut tulus ikut labok suatu kadang berbedai
Akka panitia ali yang kedua, angko panitia mulu di bagasa Tuhan hamu yang kedua. Ini bisa terlaksana ketika nanti panitia bersatu hati di bagasa Tuhan. Celadonggo Dewan Pengarah, losomatong welik doh taka penasehat. Nungasidung nasida dilantik, adiga ma nasida arahonota. Perlu doh mengarahkan aka panitia salibagasan ulup-ulup nasida makubasi saluhut nang tikiku hupasah matu Yesus. Jadi hita pasahatun peliat tu hatai tikitai PHP peliat dui tikimunai peliat dui tu Tuhan. Ketika orang memakai waktunya dengan terbaik, itu juga menjadi persembahan kepada Tuhan. Jika kolan si humisik tai alai tikimunai pen hupasaha matu Yesus saluhuna diriki hupasaha matu Yesus saluhuna nguluki pakai aku matangaku mangula lomonai lakanang si majojaku mangihut tuhaki hupasaha matu Yesus. Imana parjolo syazami tahun amanginang sisian di Yesus disuruh donasida roh Yesus lau johoda tu sadu ina Yesus buat jo adong disi haluri so dia ma sisian ni uduk takadong kijang ni rohana sida lau pola manuku nak kadina macam molo disuku ko o malus muina nasiano pe komparsial daramahita menyambut Yesus itu dengan kerendahan hati. Namar Tuhanon so tungadong margizang ni roha hita tuibana. Ali di bagasan hasare pemahita madalan ni nguluon. Alaido di halomoho Tuhani. Takadong labanan na sobong sigizang roha. Tapi mari kita merendahkan diri di hadapan Tuhan. Dan hanya Tuhan sajalah yang maha tinggi. Jadi Yesaya bidu 2 ayat 10 saja. Seorang madidok, manusia yang sombong akan direndahkan. Isi mengerendahkan ni Tuhan. Ulupala Tuhan manidos tanganong bilabani. Alim ulupala Tuhan mengangkat kita. Bah, itu nubalga, itu nutabu, itu na ulas rohata. Dan orang yang angkuh ditundukkan suatu ngadong nomor angkuh di hadapan di Tuhatai nang di hadapan ya kadongan na zolma parsato kina do portibion molo piadong na masari ngulunguluna dungiro Tuhatai di lehon tano di lehon arta di lehon akanasing satu kide holadabo partikiata tadi konota doi dagarong sibuanotai tadi go sudah nangi. Mari kita pakai hari-hari ini menjadi persembahan kepada Tuhan, melalui menjadi berkat kepada Tuhan, menjadi berkat kepada orang lain. Gabi sinodak kita. Tudongat tajolma. Ulah kono kudo sian nabi nahin ni sisian naon takadong gizang ni roha. Disuruh Tuhata oloy bana. Ay ngahe bigi hamu tehe. Sarita sige ogeoki napajup pang sige jang roha do sige jang roha ngahay bigi hamui amanginan unga buluhu sarita ahonan nono pasti ngahay jami tahonin namon non. Jadi pajup pang masige jang roha do sige jang roha. Jadi sige jang roha na parjuluon anggo transparado. Aleng go sige jang rohana padua honon ba manai pacing go ibanat to. Jadi sadati kedong manamora. Anamora ibana lagi jang rohana, lahu may ibana tuk tupaja. Lahu manuhor dekke. Jadi apa nga kasisi sudion berisi kacicin belge-belge mas. Jadi neng manawar may ibana.
Berapa itu Ina? Berapa itu? Saya ada doang go ikan dan yang iya ipilit. Aleko 10 do jari-jari no. Berapa itu? Bisa 10 tuh. Masa masuna au namora dua udah Ina. Aliang go hamu di sodanga dong ya kasih burju-burju dong. Mantap. Danga dong sigijang roh. Aliang yang dohonokku napajupang go sigijang roh anu sigijang roh. Itu berapa itu ikannya? Ikan rebusi itu Ina. Baru per 3-3. Ni dia dulu ay. Bisa 10 jari-jari nai bain. Ina, ni dia ini itu. Ininya pana. Bukan itu Ina. Ah, sadar. Terpancing magabe sigijang roh ibana. Hape adong ipon na mas. Mana? Yang mana pahin itu? Saya ada di Batulu, di Gijang ini di Batulu. Ala dong masih di Iponai. Mana? Wah tadi dia macam orang masih Gijang rohana perjulur. Bengi tadinya, au jari-jariku 10 do. Dugi tri Batulu, ngamu saya nak hona pacingon. Tapi Gijang rohana. Mana? Ananya ikan yang kau awan. 32 Iponna. Oh 10 do. Betul matong na 10 jari-jari. Dungi nangek main mamuti. Ni do ini hal begitu. Apa gedang? Takadong laban lagi jang rohata tutuhata. Serep merohata. Ula konoku 2 tahun on kumene wain inklusif sudi panitia nang sudi hita ruas ni huria. Unang madabu hita tu gijang ni roha. So tu ngadong gijang rohana tu dongan na zoloma namarida so tu ngadong namar gijang ni roha. Namar lai so tu ngadong namar gijang ni roha. Namar simatua so tu ngadong hela parumain gijang rohana tu simatuana. Tangadong labani. Ati aka sudut na poso ikonatur may bana makatay tu sudut na utua napatut opung napatut tulang buluboy pitor maloy ba na martutur tinitip sanggar bay kuruhuruan opung sinukum maraga bay partuturan au sudut na poso maraga kuon maraga ado am opung babatu aku do hapenang napatut babatu aku do hors mababatu nang song kalahan sude minna gui paju pangau do sudut na poso aku ya mang song dia ngangun song na sorong ko di perere tu ni alak batak maginang tema besar ni tahun hukumene HKBP Nuain Ima proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. La somatong hu tonahon aladang pola mabay kata sambutan na unak kandingan. Hu tonahon matu panitia nunga dong buku panduan di hamu. Nak kandingan nunga didok amang natua-tua amang gultum. Mandok hatana. Da pola sudah beno taon. Ale pilih tamuma. Na hobar tu hita. Nunga dong beri sotugu-tuguna. Jadi usulhu adong manon programi ima tu internal ni gerejata dungi tu eksternal gerejata aka gereja-gereja nasingon dungi tu aka dongata parugamo na asing rumusok kamu mah alai dengan catatan na tema besar ni ulaut taima HKBP proaktif menghadirkan kebaikan Allah bagi semua. Olah di dazol mato HKBP siyagul ada ambah akan dabur sudun dangarung gijang ni roh hadison lemar roh mazol menon gabi anggota jemaat dungi mangula makasih tuawek dengan senyum dengan kasih Tuhan roh mazol ma ada angko tu siyagul lohami mangula ma panitia pangotak nion ikonadong ma apalagi di piga-piga hali hita mangulahun nak kepanitian tahun kesehatan adonggo disi jalan berlanjut mayan non ima kooperasita ditiki tahun kesehatan dui ditiki tahun pemberdayaan adonggo tong
naboy si Idaota, naboy ta halason. Disudi kepanitiaan konadong ma natabanggahon. Nuhaing kepanitiaan tahun ekumenio inklusif. Apa yang menjadi metera yang bisa kita ingat? Tusuduk na poso. Pitro menusuduk na poso. Ama di dok. Ay ditiki situasi dulu teh tahun nasol tuna tahun nasol. Ido aga mantap na iba ka situai. Ay tiki situasi dulu teh parar tahun ison ido mantap na iba. Ditikisian dulu teh dison kepanitiaan gabiadongon ido mantap na iba. Roma sudut na poso gabiadong masih tiruon. Jalaima natahalason disudi akka panitia naung hia makubasi dison narikot doi di Tuhani hulakun saulak nari manginang ngolutau narikot doi di Tuhani menjadi persembahan yang arum bagi Tuhan. Amin. Martangnya kita mauliati li Jahuba nunga hutangi ho kami hatam nabadi apa ingotok kami asa mangulu hami di lomoni roham mula dong di hami nariko doi di Tuhani jala pasahaton nami magebe persembahan khusus pilihan khusus dua depan nunga hulantik kami di tonga-tonga ni bagas joromona kapanitia marugugu mana sida marsahala na sida Tuhan di bagasan holong na siya koma na sida makubasi telah kami perluas ni huriam madukung na sida dohot paralado dohot akka panitia na dong di ingananon di huriam panitia pembangunan dohot akka na tua-tua dami bergandengan tangan mahami tutu laho patupahon akan namuli di huriam mauliati ma di Tuhan songon na somal marulakulah kami marsobat wa depanmu mangido asini roham akayanakon nami sudut na poso kasih gajang umur mai Tuhan doa ka parsahito sen nasida doa ka beta doa ka songgot sahat tu na limu to matanggurung ni akayanakon nami sudut na poso ini pos rohan nami nadong di jolo nami mananang nadong di tano parserahan sukses na sida di pendidikan na bisuk na sida Tuhan bodi selesehon na sida ka pendidikan na akan na mga luliulaon patongon na kaulaw tu akayanakon nami akan na dapat ulaon Tuhan tabay pangkat ni nasida akaburu nami anakon nami pahopo nami naung dapat tiki na marumah tangga Tuhan marlupit tangga kami tu depanmu pajupang manasida doho sirokap ni todina di taonon dung pajupang doho sirokap ni todina nabiar mida Jahuba jong maru matangga ni boru nami yanakon nami naung dapo tiki na maru matangga asiroham Tuhan di botoho do inuang di bagas nami be di taonon Roma sirokap ni todina sida akan naung pazongjong rumah tangga leho dami tu nasida Tuhan nasi roham mardamai seorang nasida di parsaripion nasida akan ang marumah tangga na mangido hagabion Tuhan marlupit tangga kami tu depan di wotohodo kaburu nami anakon nami naung marulak-ulak nasida martangiang dohot mabainaka usaha asaro hagabion tu nasida di ibadah namion di minggu namion marlupit tangga kami nuang ruas ni huriam Roma hagabion tu akaburu nami tu keluarga ni anakon nami asiroham di tahun non di bulan non Roma Tuhan suang-suang ni akan ada tanda parserahan pasu-pasu nasida akan marulang tahun Tuhan tabaya kasilas ni rohan nasida suang-suang ni akan nong lansia pasu-pasu akan namin nong lansia lehon gugu, lehon hahi pason, lehon tiur ni rohan ang pikiran. Tuhan gudang ko pena nang pagidun nami siya ko.
atik tunga dong ka namar sahit but sahit jen pamatang nasida lehon hamalumon ni sahit mga sahon guarmo Tuhan Yesus martanya kami Tuho amin. Maradi mahita siapu kede nomor 390 ayat sada rodi udutna huhut papungu pilihan padua hondohot patoluhon.
orang sumartangi kita manginang dan polan do kita marsizalangan alahola habis ibadah tahun pitur patu-patu dan no launching di san. Jadi pitur 7 manno kita tai hutu manno sudi acara launching dan uluhon dia mang padita sitio. So dia manno terket na amang padita sitio manno manguluho kita. Tidak pola marsizalanga kita no di san. Tapasaha ma pilihat tahun tu di bata martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus. Hupasahat hami ma siyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolum. Pasu may jalaramoti. Asa huparhasya kami pilihan non. Patibulhon harazaon buditonga-tonga di huriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asa lam hutad dahami godang nisi lehon-lehon mitu hami. Asa lam girgir hami madok mauliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang, say pinurbadia maguarmo, say ro maharazaon mo, say saut malomo ni roham di Banu tongon sogon na di Banua Gijang, lehon matu hami sadarion hanguluan siapa hari, se sama dosa nami songon panesa nami di dosa di dokan namar dosa tu hami, unak kami togi hutu pangojunan, palua mahami sian pangago. Pasu jala diramoti Tuhan di Batama ho. Isondakun Tuhan di Batama bohina tuho jala asi marohana midaho. Idopakun Tuhan di Batama bohina tuho jala di pasaurohon ma damena tutodim. Amen. Shalom, selamat hari Minggu madihita. Tada botomba tu samahita manguduti ulota launching.